Bismillahirrahmanirrahim. El xitam. Sona dawiya bêqûniyê inşallah. Ve qed etet kel cewherîl meknûnî hat ev nazma min yanî ev rîsala min weka cewhera veşartî. Cewhera meriv vedşêre tê qîmetiye meriv vedşêre. Semmeytuha min navê danî Manzûmetel Beyqûnî. Navê danî Manzûma Beyqûnî. Yani Beyqûnî nisbeta bal wî ye, ew Beyqûnî ye. Manzûme jî a wî ye, loma ya îdafet ke bal xwe. Fewqe thelathîne bi erbeîn etet eqsamuha. Yani etet eqsamuha hatine qismê vê rîsalê di ser sî da bi çar a. Yani 34. Temet bi xeyrîn xutîmet. Û temam bû bi xêrê û xutîmet bi xeyrîn yanî. Îca tabî li vir vê nusxê de eqsam wiha ye. Tinkiya da ebiyat wiha ye. Wextê ebiyat wiha be sorun tune. Muşkîle tune. Ne were? Çima? Çunkî zaten 34 beyt dike. Ama wextê eqsam be muşkîle heye. Di qisama de esas qisim 32 ne. Îca li wir wel meqlûb û qismanê tela li wir hebûn ya. Wan ba tam delese new'anî wana jî teqsîm dikî belkî bêje herhal de şerhê de. Wana ji wana herkî qismekî derdixin yani dibên bi wê îtîbarê wana ku bo herkî didone wato didon wir zêde dibin dibe çar. Yoksa esas yani eqsam olarak ê ku zikir kiriye 32 ne. El cewher huwe lealî el kibar. Tabi cewher çi ye? İnciyê mezin in. Yani inciyê bi qîmet in. Wel meknûn el mestûr. Ê ku tênê veşartin li nefasetî we izzetî ji bo ku ew bi qîmet in, bihayê wan heye û kêm in. İzzet vir mana kêmayî ye. Ezîz mana kêmayî jî tê mana tevî galib jî tê. Feşebbehe el manzûmete bil cewherîl meknûn li nefasete. Teşbîha manzûma xwe kiriye Ne werê? Bi cewhera meknûn vê rîsala xwe yanî cewhera cewhera meknûn yanî bi wê înciya veşartî ji bo ku bi qîmet e. Bîme iştemelet aleyhî bi sebeb ku tişê şamilê serê hatiye min new'ê ulûmil hedîs ji çeşîtê ilmê hedîsê. Ne werê? ثم بين بشا بيان كي أن أقسام الحديث التي ذكرت فيها بلغت 34 گوتیە ئەقسامی حەدیسی ئێ کواتە زیکرکردن vê منظومێ دا vê rîsalê da şite 43 ya çey 34 باعتبار جاي بيجا 34 نن اساس 32 ne باعتبار ان كل من المدلس والمقلوب قسماني وما تام مدلس نوعاني والمقلوب قسماني تلا دولات گوشخو جبوك مدلس ومقلوب هكي دقسمن الدور زيادة دبن. چون قسمی حساب کرده و قسمی نیش قسمی حساب بکن دو زیاده دبن 32 دو daha كبسري دبن 34. وبهذا يدفع ما قد يستشكل. طبي وقتك ما جو باعتباركم مدلس ومقلوب جد قسمن لو ما دبسي وشار وقتك ما وريجو يعني بذيا دفع دبا او تشتي كتي استشكال كرين يعني دبين تشينبو يعني اقسام الاوقانيه وتشتي استشكال كرين شبه انا ويتك من الاقسام المذكوره تي 32 فقط من قسم مذكور سيو دونه ام بين تمام سيو دونه اما مدلس ما قلتو قسمين ما قلتو مقلوب جد دونه ايواي تحبيت نيجي تشيبون بو سيوشان وذا وهذا بناء على أكثر النسخ التي جاء فيها أتت أقسامها. فأفسيو كان بيجن يعني بني بناء. هاتي بناء كن سر أكثر نسخ كنت أتت أقسامها. فري نسخة أول ما مجيبين بمعنى أول شار سيو شار قسم كل جيبوك أو جد دو دير حسين مدلس ومقلوب هالكي دو دير حسين. ولكن قد جاء في بعض النسخ أتت أبياتها. لكن كذا أبياتها هاتية. Zaten فلا إشكال أصلا. شو zaten بيتا بجمري سيو شار. وده إشكال تري. أفشوف. ثم إن الناظم رحمه الله تعالى بأم ناظم ما طيب يكوني لم نعثر له على ترجمة ذات بيان وتفصيل. أم مطلع نبونه سر حياته كيوية كوادريش دريش من بعد البحث والمراجعة في كتب التراجم بشكل ما قال لك اللي كولين كريه مجلي جراندن كريه كتابي ترجمة ده إيه حياة عالمة والتاريخ التاريخي ده مع شهرتي بالعلم والفضل تبيك مشهورة بعلم الفضل أما حياته يتنين غير أننا لكن أننا نوري قد عثرنا على ترجمة له موجزة مختصرة. ما ترجمة كويدية ترجمة يترجم ترجمة تحرج يحرج دحرجة إن ترجمة ترجمة تجيب كنا ترجمة يعني يانشي يعني كلمة أو كنا كذا زين زمان في زمان دقي أو كذا خاصة كلمة زمان كيف زمان كذا تحقيقات تأشير أصل راسي ترجمة. دبي مطالبنا سر ترجمة كجيرة كن ترجمة كي كن حياتك كن مختصرة وموجز موجز أو جيكنا مختصر يعني اختصار كن. فقد قال الدكتور السيد السيد معظم حسين أذي قلت يا دكتور هاني يعني معظم حسين ناظري. El Ustaz bi Camiati Dekke min el Bilad el Hindiye ev jî xoce ye li Dekke, Dekke zanîngeha Dekkê unîversîta wê ji bi ji bi bereket yanî ji ji Hindistanê fi muqeddimeti kitab Me'rifet Ulum el Hadîth li hakim tî Me'rifet Ulum el Hadîth a hakim heye tu me qeyda tehqîq kiriye di muqeddimiya wê de gotiye. Ne were? ولعمر ابن محمد بن فتوح البيقوني الدمشقي الشافعي gotiye ji Umerê kurê Muhemedê kurê Fetûhê Beyqûniyê Dimeşqiyê Şafiî el-muteweffa sene bîn seksan yani 1080 de wefata wî ye hicrî tam 400 sal nê deste bû nêzê 400 sal 340 sal filan. Ne warê. Gotiye ji wî ra jî manzûmetun manzûmekî wî heye tu'refu bi beqûniye. Jê tê gotin beyxûniye. Fi ilmil mustalah di ilmê usûlê hedîsê de ye. Wada nasu aleyha şuruhan edîdeten dibê însana gelek şerha serê daniye. Avê xwe jî behsa wî ewqasî kiriye em jî ewqas behsê ewqas zanin. Demek navê Muhammed bin Fetûhe û wefata wî jî ewqa ye 1080. Ne warê. Muteweffa, muteweffa nayê gotin muteweffî. Ne were? Muteweffa, çünkü teweffa müteaddi ye. Tewaffahullah. Yekî çiye gotiye çiye cimedekî cenaze kê ye? Gotiye men muteweffî. Yê miriye kî ye? Yani ew Rabbena gotiye miriye, halbuki muteweffî yê ku kuştiye. Yekî dûr demek yekî xwe nehwe zane, gotiye Allahu Celle Celaluhu, Allah Subhanahu ve Teala. Yani ê ku dikuje Xwedayê, Bêje lê xisînê. Lê lê xisê gotê çawa dibêje xweda miriyê. Miyarin. Beyanul Qaril Kerîm. Ev açıklama kiye, ne were diyarî kiye ji ê xwendevanê camêr jê re. Qed zekertu fi şerhi hada. Abdullah Siraciddin dibêje Xwedê rehma xwe lê bike. Dibê min vê şerha xwe da sikir ki hede kulli min ulumul hadîs. Tarîfa her yek ji curê ulumê hedîsê. وما له من احكام واحكام واقسام وما يتعلق بذلك من قواعد وفوائد وعلاقه بيرش قاعده فائده وعلى طريقه على طريقه الجاز وقت فاناج گوتیه سر كن بريكي كن گوتیه نوري وربما قدمت بعض ابيات المنظومه بجارنا يعني مصرا اوي تعقيب نكريه سرا بيجن منظومين يعني او بيخوني تعقيب نكريه وجارنا من بيتا مقدمتي واخر جارنا تاخير كريه تسهيلا لدراسه الطلاب المبتدئين جبور حتي فرحتي جي عندنا طالبه نو الذين ليس لهم سابق بهذا الفن اكبري زانبونا في علم التنيا وصلاحته او يدزان بصلاحي اصلاحي يدزان سيما وقد تقاصت عنه الهمه وذلك جهمت جي kêm bûne ve da'fet reqebatu fîhi arzû ji sekî de zeîf bûne ji wî qasî te dî ew pir kêm bûye zanebûn ji bo qasî ji bo ku rehet bibe carna min teqdîm û teqîra kiriye. Ve innenî uzekkiru men qed tehmîluhu el ucaletu ala neqdin ew î'tirad Dibê ez tînim dikim bîra wî kesê ku carna mesela ecelekirin wî sewqê tenkîdê bike. Neqd yanî tenkîd ya jî îhtiraza bike. Ne were ya can ecelabûna wî wî sewqê wî bike. Îja ez dixim bîra wî en la yeteqeddeme lîdalike. Ne were viya heme neke. Bira heme li min îhtiraza neke. Bira heme mersî neke. Male muraci el mesadire heta ku qaynaxê hedîsê muraceet neke bi îstîqsayî wehdu û fireyî û bi sekunet. Ji bo qasî ala enne ji bo yani bira hemen ew neke hemen ihtiraza neke ala enne li usweten bil alamet Zurqani heyth yaqul fi axir şerhihi yani ma'a enne li ala vê ala tibên ala serbariye yani ve tehqiq ala yani xeber min بس ya معنى معه على وقت في معنى استثمار كده ورد بيش على أن لي أسوة بالعلامة الزرقاني حيث يقول في آخر شرحه يعني مع أن لي أسوة جمر يعني اتباعها علامە زرقانی ئەو ژی شەرحە وی سەر ئەڤێ سەر بێخونیە هەیە حيث يقول في آخر الشرح أو آخر الشرح خفضات بيجه فافتح لها باب اعتذار إن فسد معنا وأول موهما إذا ورد ذبك جرد دري معذرتي إن فسد مع إن فسد معنا أجر كو معناكي خرا كربه نوري يا جو فاسد بجهت معناكي ومعنى كان يمكن تمييز شنو فسد لازم يشتي نوري وأول موهما إذا ورد ياكي كو مهم بوقتك معناه açık be yani معذور ببینه yani فساد açık be معذور ببینه إجا وقت مهم بجي تأويل بك إذا ورد وقتها تمام يعني. لا. Û extîmû şerhî hada bi xeyrî ma yuxtemu bîh ez şerha xwe qencê tiştê ku pê tê qedandin ez diqedînim û ji çi Rabbena teqebbel mînna ya Rabbê me tu ji me qebûl bike inneke entes semîul elîm tu dibihîzî û dizanî. Subhane rabbike rabbil îzzeti amma yasifûn tesbîha Rabbê xwe bike sebbih subhane rabbike yanî tesbîha Rabbê xwe bike Rabbê îzzetê ye ku jî me dest pêş ve yesî erê amma yasifûn tiştê ku Xweda wesif dikin ku dibê lehu bin û bint û filan tu jî Xweda ji wan tişta tesbîh bike û tenzîh bike we selamun alel murselîn selam ser pêxembera be welhemdulîllahî rabbil alemîn hemd Xweda re be Rebbi alemê temel kitab yewmel erbîa ew di çarşemê de qedan ya meyî çarşemê de qedan ne çarşemê 23 Zîlhicce sene 1372 yani 100 sal biye nêzî 100 sal tam 100 sal nebiye rehma Xwedê bike wefat kiriye ji xwe ew me jî ket şerha Beyqûniyê qedan xweyê Beyqûniyê yê dixwend Mele Eyüp Yalçın ne werê tornê sêdê Mele Ehmedê Qoqî ancak wî werî nas kirin hiç werî nas kirin û Mele Firqan çi sadiya te şem bû he Şahîn Firqan Şahîn Mûşî Eda Qulpî he Dara Qulpê Mûşê de û Mele Ehmed Çiçek Çiçekli Yüz Mîrze Bega yine te Mîrze Bega Batman yani Bismile Ağlî Bismile Mîrze Bega ma nêzê Batmanê û axir dawana elhemdulillah Rabbil ez jî xwe ve fotoğrafên dûr ez tê nas kirin. Rabbi alemê tewfîqê bide Xweda muwefeq bike inşallah.